cho hết lời đến năng cái hàng mà đất kẻ nai je toin ta ne ke ferera tititi kopi sinang pudam ji pumati ne mathadam ta ning ji theo ne athena ke inut ke plan ke phi hemo supi la pendak angbong pen anonga che thang nai ke plan ke haibe supi lata nang ke pi pumvet thula nang ke lota thekse ne ke kapurhita ve lasi itum ke thang ta ka chingbara ve lasuna lam puri hai kidu ke plang ke thek the lahai ke kopai lam lo inding ke hang ke dok long ke lahai ave nikai ke mang ke nang long sido edlo nang biji man nang pipe man cholo ahok ma intene non eson hormonang pitenang nang dengdunji ma kopia hormulo ne ta ning hupen sinang piji nang ta nang hupen sinang dengdunang ji ingho pen kopia hormulo doloti prang nang mek selok ta he ne nang pipo tonte nemek solok po 랭돈리 TP 아소 징티테 앙호멘 투피 랭돈리 TP hey keri pia ko nang ipu nalo nang ke kaji